E whai ake nei ngā tohu huarere, arā ngā ranga kapua e toro atu ana mai te puku ki te uru o Te Ika-a-Māui, he uatarahi ki ētahi wāhanga o te raki engari, ka whitikia ko te rā ki runga o te Tāhimana. Ki ngā rohe waiho pai, pai engari anō te kōpeke ka tau ki a koutou o te i te ata, pāmahana ka heke ki te kore tēnei moka, he rangi paki ki tēnei moka o te waka, pāmahana ka eke ki te 15. Ana ki tēnei wāhanga o te waka, me kī pēnei te kōrero he rangi kāpuapua engari uatarahī ki ētahi o koutou. Ana he rangi kāpuapua ki tēnei moka o te rohe uatarahī i ētahi wā ki runga o koutou. Ana ki tēnei moka o te Ika a Māui Te Papa i Ōea, tērā ētahi wā ka heke ko ua ki a koutou engari whiti kē ana koutou e te rā i ētahi wā ki te waiariki ko te pāmahana wera ka tau ki a koutou o Tauranga Moana, ā, puta ana a Tamanui-te-rā i ētahi wā. Engari anō koutou o te Tai Rāwhiti ka heke he ua tarahī ki a koutou i ētahi wā pāmahana ka eke ki te 15. Ana, anga atu ana ki te rā mere, ua ki te nuinga o te rāwhiti, ua ko pata, pata ki ētahi atu moka o te Ika-a-Māui, Rāhoroi he pērā tonu, ua ki te raki, engari whiti kē ana ērā atu o ngā rohe e te rā.